Vai. Sa pregadoria de su Tatarinu. Deus onnipotente ed eternu, mira cun amore a nois tatarinos, ca in s'ormina de sos babbos mannos gloriosos servimus sa patria cun fortza e amore. Faghe chi ischimus mantènnere sos nòbiles valores de custa terra, frimma e sigura, asciutta e profumada, celeste e costoida chi tue Signore nos as dadu. Agiuda-nos, o Deus onnipotente, a fàghere in su coro nostru amore e amistade. Faghe chi in su nostru sacrifìtziu de soldados siat siguresa pro sas famìlias nostras, cuntentesa pro sos fizos e consolu in sas ànimas nostras. Faghe cun s'intercessione de Sant'Efis, màrtire gloriosu, imparamus a èssere prontos e fortes pro chircare cun tota s'umanidade unione de libertade e giustìssia, pro una paghe eterna cun fide e impignu sempre nou. Mantene in sa bontade tua sos màrtires e in s'ammentu issoro siat pro nois eterna memòria. chi nos guidat in su nostru servìtziu de ogni die, pro su bene de sa zente nostra, pro sa siguresa de sa nostra natzione e de sa umana famìlia. Gasi siat.